Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyereye cane mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Igikorwa ni cakindi, ni ukwibutsa imico myiza yamye iranga Abarundi, abari bayizi ni vyiza, ni ukuyiyibutsa, ariko abatari bayizi ni ukubimenya. Ego nico gituma rero tuyita Nyibutsa Akaranga, no kwibutsa akaranga k'Uburundi. Ego ibiganiro ni vyinshi vyama bica kuri uno muhora, kumbure wewe wari umaze kubibona canke uri mushasha rero tubibutse yuko jewe Feliciano Bankunguka ndi umutohoji mu mico kama y'Uburundi, nkama nabibarondereye ibitari bike bijanye n'iyo mico kama y'Uburundi, kugira ngo tumenye Uburundi bwaje buva he, bwavuye he, mbega bugeze he. Tuca tubona rero imperekanyo ivyo abakurambere bagiye baraduha, biratwungira ubumwe, biradutunga, biradushikana. N'ubu ubuhinga n'ubumenyi bari bafise n'ubuhe, bari babayeho gute, mbega n'igiki coshobora kudufasha mubwo buzima bari babayemo, kugira ngo natwe tubandanye turoranirwa. Na burya n'ubu Abarundi barirata bavuga ngo igihugu Uburundi ni igihugu c'amata n'ubuki. Ico gihe Abarundi biyaga ko Uburundi ari igihugu c'amata n'ubuki, nuko cari igihugu ciza, umuntu wese yishimira, aho hari ikibano kiroranye, abantu bakabana mu mutekano, mu mahoro, atabari bwatangure gucanamwo bapfa ibi canke biriya, ibi bavuga vy'imigambwe n'ikibovyo ntivyariho. Bakaba baragiye baraca rero imirongo boza baragenderamwo kugira ngo ikibano kibe ciza. Mu buheruka narabagiye n'imigani irora ku gutanga ikigongwe, hamwe ukugiriye nabi nawe utoca umugirira nabi, ariko worenzako inabi yakugiriye, kugira ngo mubandanye mubaho neza. Ego tukaba twaragiye turanywanisha ivyo bikorwa vy'Abarundi bo hambere n'ijambo ry'Imana, kandi mwaragiye murakurikirana, kandi namwe mwaravyibona yuko ivyo natohoje mu mico kama y'Uburundi bihuye n'iri jambo ry'Imana twiga mu bitabu. Uyu munsi rero tugaruka guki? Uno munsi rero ijambo tujako tugasigura, tukaraba ingene abakera bari babayeho mu bijanye no gusenga, n'uwo bita kiranga. Kiranga rero uno munsi turaba uruhara rwiwe mu guhuza abari batumvikana, babana mu rugo, umugabo n'umugore. Ego Kiranga rero yari afise ibikorwa vyinshi nkuko tuzoza turabigaruka. Uno munsi rero tugaruka kuri ico gikorwa kimwe gusa co guhuza umugabo n'umugore. Ego hariho uwo bari mushasha atari bwumve kino kiganiro Nyibutsa Akaranga, akavuga ati mbega jewe n'ubwa mbere numva Kiranga, mbega Kiranga yarinde? Nuko nokubwira nti mu mico y'Abarundi aho hambere mu gusenga Imana hariho umuntu bacako, umukurambere y'abakuze cane aho hantu baherereye gusumvya abandi, kenshi yakunda kuba ari umugore amaze guca imvyaro, barya baca bita ngo n'abatamakazi, abandi bavuga ngo n'abakamakare. Ego Kiranga rero yaba umukurambere w'umugore, umukamakare canke umukecuru, akaba rero ari we bizigira kugira ngo abaje imbere mu gusenga. Wewe yaricara ku ntebe, akaba afise n'icumu, yari afise n'ivyambagwa nkuko tuzoza turabibona ngaha. Ego mbega iryo cumu ryitwa ngo iki, ivyambagwa vyiwe vyitwa ngo iki, yicara ku ntebe imeze gute? Ego ni vyinshi, ariko tubabwira yuko yicara ku ntebe, akaba afise n'icumu, hanyuma rero akiraba n'ingwa yera. Iyo ngwa rero niyo bita ingondo. Uwo rero Abarundi bacako mu gusenga, yari afise ibikorwa vyinshi mu guhuza abantu, mu gutuma ikibano kiba ciza, agatatura amatati hagati y'abatase. Ego tuza rero neza na neza kububakanye. Abubakanye rero
aho hambere vyarashika bakagira ico badahurizako nk'uko n'ubu bishika ugasanga mu rugo umugabo n'umugore hari ico badahurizako. Abakurambere rero baravuga bati ntazibana zidakomanya amahembe, kandi ngo hari abantu hama urunturuntu, nukuvuga yuko hama hariho utw'abantu baba bariko barapfa. Umugabo n'umugore rero bibaye vyatuma batabana neza, ntibabe bakirabana ryiza, hakaba hariho abashobora kuba n'intabwa, hari abagore b'intabwa ugasanga baraharitswe gutyo, canke mbere warashobora gusanga n'abagore bisubirira iwabo, ivyo bavuga ko ari ukumva ngo umuntu yabaye igisubira muhira, canke ngo bahukanye. Ico gihe rero kiranga yarahaseruka. Iyo hamaze kuba abantu rero bagatandukana canke ntibabe bakirabana ryiza mu rugo, umwe yaritura kiranga, hama rero kiranga akaza akabumviriza, hanyuma agasubira akabahwanya, mbere akabahezagira, hanyuma urugo rugasubira rukarema. Nuko rero nshuti bakunzi mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, murumvise igikorwa ca kiranga mu rugo rw'abubakanye. Nababwiye ko ibikorwa ari vyinshi cane tuzoza turabigarukako. Uwo muco rero urumva wari uhambaye cane. Ubu naho ingene bica bigenda, uca usanga rero habaye ivyo kwitura amasentare, uburyo bukagenda ari bwinshi. Hariho mbere no mu bakurambere baduhaye inkuru bati uzubona umwe agiye agaca yitura abapolisi, ukabona umwe baramutwaye baramupfunze, ugasanga ni ibintu ngo bitameze neza. Iyo rero umwe yitwariye uwundi hama akaba ivyo gupfungwa, numva yuko n'ubundi hari igihe usanga mu rugo bitakiriko biragenda neza. None rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, murumvise yuko kiranga naho ubu yoba atavugwa neza, mwumva yuko mu buzima bw'Abarundi yari afise uruhara ruhambaye. Ubu rero nuko dusenga Imana tubicishije ku bitabu dusoma tukumva Imana, ariko aho hambere urumva siko vyari bimeze. Ubu tuja mu masengero canke amashengero atandukanye, siko vyari bimeze. Mbere nuko haba uwo kiranga, abarongora mw'ico kiranga, mw'ico gisabisho cabo, uwo yaricara hanyuma uwufise ico asaba akaja imbere yiwe agasaba. Kiranga nawe akavumera mu kwemeza yuko avyumvise kandi bizoshika ku Mana uwo muntu abihawe. Ubu rero hari amasengero menshi, ntawe yadondagura amazina ngo ashobore. Mu Burundi hari abavuga yuko bashika n'500, ariko ico gihe rero bobo bari bafise isengero rimwe basenga bacishije ku mwami kiranga. Hakaba rero n'amabuye atandukanye ajya bitanya abavyeyi, barashobora kujaho bagatandukana bagahuriraho, canke umwe wese akagenda ukwiwe agasengeraho, hanyuma Imana ikamuhezagira. Hari n'ivyo bita ibitabo, ibitabo muhora muvyumva, nico gituma turonka naho bita mu gatabo. Aho hose rero ngira noca ndababwira nk'aho bita mu gatabo ka Muramvya, muri Makamba hose urumva aho bita mu gatabo. N'ibibanza Abarundi bashobora gusengeramwo. None rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ikiganiro c'uno musi kigarukiye ngaha, ariko ndababwira yuko ibiganiro bitagarukiye ngaha, n'ubundi birabandanya. N'ejo dusubire tubonane mu biganiro bindi. Mugire amahoro, umwe wese yubahwe mu biwe no mu vyiwe. Murakoze.